I love the tronco I would like to tell Charlie, but I don't care vorrei dire a Charlie mi piacciono i movimenti la batteria ma sto Charlie non c'è perchè sta a mangiare io che ce devo fare? vabbè arriverà vedi tutto è in rima non mi metto è meglio è meglio AHHHHHHHHH Sì, no Joe. Sì, no Joe. Sì, no Joe. Sì, no Joe. Let's go on. With acoustic guitar. Acoustic guitar, Joe Bresciante. Absolutely. Glenn wrote a lot of this record. Martin Acoustic guitar, they just acquired something. The drums sound, the way you play the drums. It's fantastic. Thank you, you're very smart. You're very smart. And my sack is swallowed. He has good taste and a huge cock.